Halo guys, Fatur di sini. Jadi di video sebelumnya gue sebutin bahwa gue itu mahasiswa dan juga nyambi kerjaan ngedesain juga. Karena itu gue orangnya mobile dan juga suka yang simple-simple. Nah di sini gue punya keyboard yang desainnya compact dan juga pastinya cocok buat orang-orang kayak gue gini. Langsung aja kita lihat apa aja fiturnya dan juga kayak gimana sih keyboard ini. Oke, jadi di sini gua ada keyboard Logitech K380 yang dia punya desain yang compact, minimalis. Dia cuma ada key huruf-huruf biasa sama ada function keys di atasnya. Pas diangkat gini dia tuh ringan tapi kayak kesannya padat aja gitu, jadi nggak kayak barang yang murahan aja. Terus kalau kita perhatiin dia itu keynya bulet-bulet gitu, jadi kayak ngingetin aja sama typewriter atau mesin ketik jadul yang mungkin muncul di film-film kayak Sherlock Holmes. Mungkin desainernya Logitech dia pengen usernya ngerasain kayak jadi Dr. Watson gitu sih. Nah, alasan gue membeli keyboard Logitech ini adalah karena gue pengen ganti dari keyboard yang lama gue, yaitu si Xiaomi yang itu nggak nyaman aja di tangan, kayak alot aja gitu dipencetnya. Dan kenapa gue milih Logitech? Karena ya gue udah percaya aja sih, kayak kualitasnya itu kalau kata Justin C, you'll never go wrong with Logitech. Kemudian kita akan bahas lanjut tentang spesifikasinya. Keyboard ini punya panjang 279 mm dengan lebar 124 mm, dan dia juga punya ketebalan nggak sampai 2 cm sih, yang membuat keyboard ini punya desain yang compact dengan jumlah keys yang sama kayak di keyboard laptop pada umumnya. Di atasnya sini dia ada function keys yang lengkap gitu, dan ini function keysnya bisa di custom pakai aplikasi Logitech Option. Cuma di sini gue pakai defaultnya aja karena ya gue nggak pakai keyboard ini buat macem-macem gitu aja sih. Terus kalau kita perhatiin lebih lanjut, di function keys F1 sampai F3 itu dia berwarna kuning yang menandakan dia punya fitur switch device yang bisa dihubungkan sampai ke 3 device yang berbeda. Oleh karena itu dia punya nama Logitech K380 Multi Device Wireless Keyboard. Dan dia bisa connect ke berbagai OS, mulai dari Windows, Mac OS, Android, dan juga pastinya iPhone, yang pastinya bisa ke semua device yang ada Bluetooth-nya gitu. Nah, fitur ini sangat menarik sih. Mungkin kita akan coba lihat gimana menariknya nanti. Berat keyboard ini cuma 400-an gram sih, dan dia tuh udah include sama baterai yang 400 gram itu. Jadi ya kayak enteng aja gitu. Dan daya tahan baterainya itu dia klaimnya Logitech sampai 24 bulan, yang gue yakin aja sih, soalnya mouse gue yang Logitech juga dia tuh baru habis sekitar 2-3 tahunan gitulah. Tapi kekurangan dari sistem baterai ini yang dia itu nggak bisa dicas, jadi kalau kita replace baterai yang terus-menerus itu akan nggak baik juga sih buat lingkungan. Nah, mungkin akan kurang puas juga kalau kita review keyboard tanpa ngetes ngetiknya kayak gimana. Coba kita lihat gimana sih rasanya dan juga suaranya ngetik dari keyboard ini. Nah, menurut gua sih feel ngetik di keyboard ini enak-enak aja sih. Dia tactile enough meskipun masih kalah sama keyboard mechanical tactile-nya itu. Dan dia juga agak silent, tapi meskipun silent dia tuh feedbacknya juga lebih kerasa gitu. Jadi nggak kayak yang terlalu empuk itu, lebih enak itulah. Mungkin 11-12 sama Apple Magic Keyboard, tapi bedanya dia keynya bulat-bulat gitu, yang mana
menurut gue pribadi sih lebih enak, kayak kerasa lebih natural aja gitu. Sekarang coba kita lanjut aja nyobain fitur switch device dari keyboard ini. Pertama, kita nyalain switch on di samping kiri, lalu kita pencet salah satu tombol switch device-nya, tahan sekitar 3 detikan. Nah, kalau udah kedip-kedip gitu, kita cari si keyboard ini dari device yang kita pakai, pairing, masukin kode kalau perlu, udah deh selesai. Nah, sekarang kita coba switch device ke device lainnya selain dari komputer ini. Pertama, kita pencet F2 sampai dia kedip-kedip juga, terus kita cari keyboardnya di HP kita, terus tinggal pairing aja. Kalau perlu kode, tinggal diketik dan selesai. Fitur switch device ini menurut gue sangat menarik sih, sangat berguna juga kalau misalkan nih kita lagi kerja di komputer ini, terus ada chat masuk dari HP, kita nggak perlu ambil HP-nya gitu, tinggal kita switch device dari keyboardnya, udah ngetik aja, terus kirim, switch, balik lagi kerjaan, selesai deh gitu. Mantap bukan? Jadi dari penjelasan itu tadi kita dapat melihat bahwa keyboard ini punya beberapa keunggulan. Yang pertama adalah price to features ratio, yang mana kita dari keyboard dengan harga 380 ribuan kita udah dapat build quality yang bagus banget. Terus dia juga punya fitur switch device yang mungkin jadi fitur wajib keyboard Bluetooth zaman sekarang. Dan selain itu dia juga udah punya baterai yang awet yang klaimnya sampai 2 tahunan. Kelebihan yang kedua, dia itu pakai Bluetooth full wireless, yang mana itu Bluetoothnya bagus banget. Kalau kita lihat di device-device lain yang pakai Bluetooth, mungkin kita ngerasain kayak ngetik tuh delay, terus konekinnya lama atau gimana-gimana gitu. Kalau di sini tuh gua nggak merasakan itu semua tadi. Dan karena dia full pakai Bluetooth, dia tuh juga nggak ada dongle atau apa yang bikin meja kalian lebih clean aja gitu. Dan Bluetoothnya keyboard ini tuh dia bisa langsung auto reconnect ke device-device yang udah tersimpan di switch device-nya ini, yang mana kalau kita ganti-ganti nggak usah pairing-pairing lagi, yang itu oke. Terakhir, dia juga punya desain yang simple, compact, minimalis yang kalian pasti akan bisa pakai dan bawa kemana aja. Dan dia juga kompatibel dengan hampir semua device. Selanjutnya, keyboard ini juga punya beberapa kekurangan. Yang pertama itu adalah key-nya yang bulat. Ini masalah selera aja sih. Kalau gue sih personally suka aja dengan tombol-tombol yang bulat ini, tapi mungkin kalau kalian gamers atau apa gitu, mungkin melihat ini kayak kurang sangar gitu atau aneh aja gitu. Ya itu masalah selera sih. Terus juga karena dia itu compact, mungkin kalian yang udah kebiasa dengan full size keyboard yang udah biasa pakai numpad, biasa pakai page up, page down gitu, di sini kalian nggak akan menemukan itu, jadi kayak sebuah minor disadvantage aja sih. Kesimpulannya, keyboard Logitech K380 ini punya target market seperti orang-orang yang kayak gue gini, kayak desainer, pelajar, mungkin konten kreator yang casual juga, atau juga mungkin cewek-cewek, karena kayak tombol keyboard ini itu kayak unyu-unyu gitu aja sih. Tapi untuk kalian yang mungkin kurang cocok dengan keyboard ini, Logitech juga punya varian yang lain, yaitu K480 yang dia itu juga sama-sama punya fitur switch device dengan desain yang minimalis dan juga compact, dengan tambahan dia punya tempat di atasnya, di depannya itu buat naruh device, jadi nilai plus aja sih. Atau mungkin kalau kalian masih kurang lagi, Logitech juga punya K780 yang mana itu punya fitur seperti itu tadi semuanya, ditambah dengan dia sudah full size dengan numpad-numpadnya. Tapi yang K780 ini gue cari-cari di marketplace Indonesia itu masih kayak langka aja gitu, jadi kayaknya sih nggak masuk di Indonesia. Yang jelas jangan lupa kalian beli keyboard ini sesuaikan dengan budget dan juga keperluan kalian aja. Oke, begitulah review singkat dari keyboard Logitech K380 ini. Mungkin kalau kalian tertarik, klik aja linknya di bawah di description box. Gimana review ini? Like video ini jika kalian suka dan dislike kalau kalian nggak suka. Jangan lupa komentar di bawah dan see you on the next video.